Kogandera korwa ase ekaunti ya Kisii. Rituko ria rero nigo egati yamenye korwa ase ensemo ya biombe eyio egotoka ase ensemo eria y'ekaunti ya Kisii baba nomogoko maega yokoirerwa obogwene naboigo oboringori bwa bosa obwo nyakobokwariganigwa amo nomosike Alex Ayako. Gokwana chingaki echio nigo omosike Oyako abeire gagwesokia na goteba buna nigo amenye korwa ase ensemo eria ya birongo babeire bagochandeka ase egeka Egento boigo aire egetambo keria gi'okoeneki ng'a obeire gakoboirera oboringo naboigo obogwenia bwa bosa, chingaki amenyi b'ensemo eyio bagokera egetambo keria ekio. Inche nagokire ase rituko ria rero chitariki chia rero Nyasae atokonyire, twaikire iga iga ase esukuru yaito ya Biombe Primary, abanyagitari baito korwa Asisi bachete iga iga, tibanyarire koba bagotopima amarwaire onde bwensi orwarete iga anyorire obobweni bwa bosa, besa tari besa arenge goakana, Igo twegokiri, buna inche nabo nabwate obokong'u bw'ogoto, ndoche nairwe amariogo ase okwegena kwa Nyasae, nimanyete ng'a nkwe naende nyigwe buya. Kire igaa bagotorwaria, bagopima amarwaire ao ao, inchuo ndoche mbuya bagokora, naende nabo bagogotebia bagokoa amariogo tari besa enfuri, inchuo mwensi mwa twakire mbuya mono bachire ang'e naende bagenderere gocha gotorwaria kera engaki. Buna inche yampimire, yandwariri, malaria yandiete chijointi, naigwa amariogo, nkorora nkobugia naende. Bongo. Ekero mwaigure ekurate buna eye ng'a abanyagitari ngocha bare, mwacha mwarengigwe giakera mbosa, naende tori goakana besa ende yonsi, amariogo nkoegwa more, at the end of the day, nabo okonyora gwekonyekire buna abande bekonyekire iga iga abande barua korwa mambia twaberire aa mpaka chinsa echi, mpaka bono yaikeranire batagete gosoka, twaka amang'ana abeire aiga iga amang'ana amaya, abanto barenge inwe buya. Egento nataka goteba neke, tokomanya gose norwarete, nabo okonyora ng'a ore buya obugete mbuya ore nka lakini kumbe nokorete ki? Kumbe norwarete. Bono ekero orache ase abanyagitari bakorenge bakorigererie origererigwe buna ore, nabo okonyora kero kende oborwaire mboro bwebisete, oragende obokonye ma nkwanere nkwanere national government, ntagete goteba iga, chinyagitari chiaito chia bosongo, enare gokwana iga, gavana ande onsi ase okong'igwa, tema kabisa tare chinyagitari chionsi chibe ne echie eserekari, chibe chitiri echie eserekari, rigere orore ng'a mochando ki babwate, buna egavana ya ecounty, orore ng'aki amariogo akomentwa, amariogo ng'aki agocha, rigere nonye ekero aba bagwe bagwesoki korwa enyagitari bagochi bagochi isiko, banyora equipment chisaine, chiria barakonye abananchi. Emechie ime iga abanto mbarwarete naende.